sweet. What's that? Oh, banana! There's a banana! Ooh, take a bite! Swim! Swim! Lily, swim! Oh. Wow! What's that? Oh no! Banana! Right! Oy! Banana? That banana! There's a banana! Swimming! You want to swim, Lily? What's that? Na-curious jud siya. What's that? There's a banana there! Yay! Yay! Banana! Ooh, oy, oy. Oh, banana! Nalingaw sa banana. Oh, what's that? Where's banana? Where's banana? Where's the banana? Oh! Oh, what's that? There's a banana? Oh! Do you want to eat banana? Unsa naman Lily na? wants to eat banana? Banana want to eat Lily banana? Isa. Oh. You want to eat banana? Banana! Ano yun? Nag-chibo. Banana! Hold the banana. Hold Give banana. mama. Give. Hold banana. Get banana. Get banana. Yay! You love banana? You want to eat banana? I will peel it. Unsa? Peel off? Oh, Peel. I will peel it off for you. You want to eat banana? Pwede na siya magkauna na, ma? But ito. May tao. Oh, Christian, sunod Christian! Yay! Yay! Yeah. You want to eat banana? Ikatang kasabaan ani. Wow! Wow! Yay! Di Big mo banana. dulaan. Big banana. Huwag isang hilog, sumukao na. Dulaan, guro yung tanawan ni. Sunod Christian! Ay, abrihe palihog, Jel. Sulod ba? Basta di mabrihan. Good manners. Yay! Banana. You want to eat banana? You want to eat? Pwede ka ni siya. Pila na yung edad, ma? 2? Pagka- Ay, 1 ka man, 1. Mag 2. Pwede ba kanipakanon? Magunit yun. Ano sa man to? Christian? Sulod, Christian! Hindi akong kabalo na. Look. Eat! Do you want to eat banana? Eat! Oh. Mm. Then Liliwa. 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 You want to eat banana, Lily? Oh. Yay! Yay! Cute. Uy. Yummy. Delicious. Yummy, yummy. Yummy. Banana. No more, no more. No more. No, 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 no. no. No, no, banana. Wow! What's that? Banana! Banana! Wow! Banana! No! Uy! Do you want to swim? Lahi, Take a bath, Lily Chang. lahi na yung banana gitanaw. Oh, there's a banana there. You want to eat banana, no? Take a swim. Mag-take a bath si Lily. Yes. Gusto ni magdula. Baga mag-anak man ni dito. Kisi-kisi Magdula. na. Ah, sa bathtub. Dula-dula o duckling. Ah. Where's your duckling? Where is the duckling? Oh! Who's there? What's that? Ba? Na? Oh! Eat at the apple! Eat! Thank you. Wait, wait. Thank you. Please! Subuan mo si Mami, subuan. Ah. Tingnan nga po siya. Tingnan nga Subuan po mo, siya. Mami! Subuan, dali! Subo! Subo, Mami! Oh, ito ba? Dali, subo! Give mommy, give. Ah. Give mommy. Subo, Mami! Dali! Subo! Ah!
Ate ka, di ba? Give daddy, give daddy. Give daddy. Give me. Give mommy, banana. give mommy. Eat banana? You want to eat banana? Ate Apple, Ate Apple. Oy! Ay, give the Aimia. I will eat banana for Lily. Lami. Yummy? Yummy? Delicious. Banana. Nagpalayo. Banana. Wala man inalipay ning. What happened? Look. What's that? Tummy? Where's your tummy? Lily, una po niya rin sana. Banana. Another banana? Oh no! Peekaboo. Sama na. Hindi nga wala siya ba? Penguin, penguin. Si Awasin daw, si Awasin. Ah. Lingaw dyan siya mo pa. Bagus. Pinjin, pinjin. Dali ara, ada palipayan oy. Isa pa. Balo na kamulingaw din trip ni Lily. Pinjin. Musundog mo siya ya. Kamu sana ba? Dili sana. Pinjin. Oh, mami. Pinjin, mami. Mami. Pinjin? Pinjin. Mami. Pinjin. Oy, pinjin. Pinjin mo na yung kuhan sa pinjin daw. Oh. Oh, mami, oh, pinjin penguin na. Kaabugat ng kargahon. Gorilla? Roar! Hala. Hala si kuya. Yay! Again. Tayo mong lawas, sige. Inayin lang, pamutara mo siya. Gorilla. Sige siya, pinjin yung gusto niya. Bota, penguin. Penguin daw, penguin. Penguin. What's that? Oh, pinjin. Mabawag kalipa, oy. Di mo kung siya kasundog. Oh. Where's the other shoes? Where's your shoes? Oh. Oh. Wow. Melon. Ten. Ano yun? Ang sabi yung gibon. Isa. Ito nagdula bata ba? Rainy. Unsa to? Look. Maligaw lagi iya ha. Marcha. Gagmay. Marcha. Gagmay nga sundalo. Gagmay nga sundalo. Marcha. Gagmay nga sundalo. Kahapi, oy! Kahapi, oy! Wala, gi-video ra. Kayo. 10 minutes na gani. Di na kumakat, cute So kayo. happy! Ara. Pinjin. Oh, pinjin oh. Oh. 1, a 2, a 3. Ayaw lagi anak. Hala, dili. Hala. Ayaw na, tama na. Ayaw ba kay Oh, no more na.
Wow. Asa na yung kadula? Marcha, marcha na, marcha, marcha. Ala. Dili na. I mean, katong sa linya sa Scrabble. Gigo. Yay. Yay! Ayun na, ayun na. Yay. Hey! Taas ana, oy! Di ba si EJ ang first anniversary mo? Joshua. Tuwa na, nanas lang sa ubos. Ayuki. Kaon sila? Oh, Lily! Lily Chang. Hatsoy eh. Ang background ba kita kayo ang mga box? Tabuni sa face. Lily!